Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli mukutimvera nthawi ino yam'mawa lolemba pa 20 mwezi wa Julai. Programu yake ya kulinje pano pa wireless ya Times. Ine ndi Benedetta Chiwandamia. Programu imeneyi timakhala tikukubweretserani nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza magawo madera osiyanasiyana achuma achitukuko za umoyo koma makamaka magawo osiyanasiyana amene akukhudza dziko lathu komanso Malawi. Tsiku la lero nkhani yake yayikulu ndi kulengeza kumene boma la UK lachita kuti lachepetsa thandizo la ndalama limene limapita ku dziko la Malawi. Pofika mchaka cha tikhale odzidalira oyima patoka koma pali pano zikutanthauzanjinso zimenezi ndiye tikhale ndithu ndi olankhulapo osiyanasiyana ngati pali kuthekera ndithu tikuyembekezeka kukhala ndi olankhulira boma nduna zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba komanso ndithu tikhale ndi amene amalankhulapo makamaka pakayendetsedwe ka ntchito za boma Awire Kambwandira komanso ndithu tikhale ndi katswiri pa nkhani za chuma Happy Chirwa. Koma mu studio muno ndilinso ndi Wanangwa Chafumira amene ndithu tikhale tikuthandizana kuwunikira nkhani imeneyi. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino kwambiri. Tisanayambe pamene paso ndingonenanso kuti tilinso ndithu ndi atolankhani athu maboma umo Innocent Kalikokha, Patrick Nyirenda komanso Vinjero Mkandawire amenenso akhale akumva maganizo kuchokera kwa Malawi pa nkhani imeneyi komanso osayiwala ndithu pamakina tili ndi Chisomo Khaso amene akuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino. Tili live pa tsamba lathu la Facebook pomwenso mutha kutitsatira ndi kupereka ndemanga zanu pa nkhani imeneyi. Nkhani yayikulu boma la UK lachepetsa ndithu thandizo lake, lalengeza kuti lachepetsa thandizo lake lopita ndithu ku Malawi ndipo izi zichitike mwapang'ono kuchokera chaka chino kufikira ndithu 2028. Wanangwa tiyambire pamene papa kuti zimenezi ukuziona bwanji ndipo zikutanthauzanje ku dziko la Malawi? Zimenezi ndi nkhani ndithu yomvetsa chisoni komanso yodzetsa nkhawa pakati pa Malawi chifukwa kufika tsiku la lero Malawi likanali dziko limene likudalirabe maiko ena kuti zake zitheke. Timavutika mu zinthu zambiri sitimatha kupangira konkuno. Pali zinthu zofunika kwambiri monga fertilizer chifukwa tikudalirabe ulimi ku nkhani ya chuma, tikunenanso zinthu ngati mafuta timadalira maiko kuti timagula kunja, mankhwala ndi zambiri. Ifeyo patokha sitingapange ndalama zokwanira kuti tigule zinthuzi. So limodzi mwa dziko limene lakhali kuti thandiza kapena kuti gwira mkono pa nkhani la chuma ndiye ndi limene la United Kingdom. Ndi dziko limene liso tili nalo ndi ubale waukulu kwambiri chifukwa ndi amene mbuyomo anali ngati otilamulira mulamuliro wa atsamunda. Ndi timayenera titu ndi abale athu enieni poyerekeza mwina ndi maiko ena kunjako kuti sanambe atilamulirapo. Koteroko kuti kuyamba mbale wamkulu ngati ameneyo kumanena kuti ayi ndikuchoka kapena ndikuchepetsa izi sindikuthandizani mwa njira ina yake ndi chinthu choopsa. Ndalamayi kusoza kuoneka ngati mwina ndi yochepa, mwina ndi around 120 billion pachaka, koma
ndi yayikulu makamaka uthenga umene ikupereka malinga ndi mmene ndanenera mzoti ngati abale eni anena kuti ife tayamba tayima zikhoza kuperekanso ndithu maganizo ena kwa azinzawo tisayiwale kuti Malawi muno kuchokera mbuyomo kachitidwe kathu kathandizo kanabwera kadzama TCAPS, common approach to budget support. So pano mu CAPS mudza anthu amasonkha ngati kuti chithumba chimodzi akubweretsa ku America kaya ku Portugal kaya ku UK nayika chithumba chimodzi kuti aziona kuti kodi Malawi itithandiza motani. Mmodzi wamkulu ameneyo ndenda amenewa imene akuchotsayi ndi imene amayitsa kuti direct assistant. So ikamachoka direct assistant imeneyi zisoyeza kuti pali uthenga umene tikuyenera kudankhawa. Chabwino zimenezi tikayang'ananso magawo amene akuonetsa kuti ndalama zimenezi zimapita mchaka mwachitsanzo wanena kale kuti si ndalama zambiri koma ndalama zofunikira zikuperekanso sigino tinene choncho pobwerekera mawu achingerezi ku anthu ena. Tikayang'ana tikuona kuti zimapitanso magawo ofunikira nkhani za umoyo, nkhani za uchembere wabwino, nkhani za HIV ndi zina zotero. Magawo ofunikira takhala tikukamba mbuyo mukuti mwina dziko la Malawi litawunikiraponso nkhani zimenezi kuti munthu umatha pakhomo kuti chabwino wina akazikuthandiza sopo koma ufa uzipeza wekha. Komano mwina Malawi takhala dziko lijoti ufaso tikuyang'ana kuti ena atithandize zinthu zina zake zofunikira kwambiri. Izizi zikamabwera makaso kukhudza magawo amene ofunikira kwambiri pa umoyo komanso kuti dziko la Malawi liziyenda bwino, Amalawi azikhala moyo wabwino. Zimene zizi mwina nkukhala ndi zotsatira zotani poyerekeza ndi mwina azikanakhala kuti zikupita ku magawo ena. Pali mavuto amene tikumane nawo mwina mavuto akakhala okulirapo chifukwa mavuto tinawo kale komano apapa tinene kuti tsopano mavuto akula kwambiri chifukwa chakuti kamodzi kena kamene timathandizikanako kachoka monga nanena poyamba kuti choopsa kwambiri ndi chakuti nanga si imene zikuyenderamo iyoyo akumati official direct support achosa kaya direct assistant imene angatchuliremo kuti order. So pano akachosa imeneyo chikundiopsa ine ndi chakuti zikutengera ngati kuti ankolo wako mene kuneneramo amakuthandiza mwina zina ndi zina kuchifukwa choti wendo ochepekedwa ndi ankolo wako omwewo pa akuyenda bawo ndi azinzawo akanene kuti ineyo sinzanthandizaso sakusamala kapena iye zandivuta mwachidziwikira zawo osanena kuti ngati amalume ake akunena kuti amene ndi osathandizika ndi kuli bwanji ifeyo ngozi yayikulu pesa tili ndi mavuto kwambiri muzaumoyo, tili ndi mavuto kwambiri maphunziro, tili mavuto azachilengedwe amakhudza ako ndalama imeneyi komanso zimene za uchembere wabwino komanso kulimbikitsa democracy fa gwero laupita patsogolo dziko lini democracy mosemo akangochosa kameneko palibe ndithu nkhawa yoti ngati Amalawi tikuyena okhala pasi ndikulingalira kuti kodi kupita kutsogolo titani. Chabwino ndi palaini amene ndinafotokozera muja tilinso ndithu ndi akuluakulu angapo amene akhale akuthirira ndemanga zawo koma choyambirira timvenso kuchokera kwa nduna yozofalitsa nkhani amene amalankhulira boma la Malawi kuti kodi nkhani imeneyi akuiona motani. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Ine ndadzuka bwino kaya ine. Tadzukanso bwino olemekezeka Shadrack na Malomba tithokoze kuti muli nafe mpulogalamu yathuyi. Choyambirira kwambiri tikufuna kumva kuchokera kwa inu kuti UK ndi mmodzi mwa othandiza dziko la Malawi akhala partner ya Malawi zaka zambiri. Ngati boma mukuona bwanji kuchepetsa kwa thandizoli ndipo pali mapulani otani oteteza ntchito zofunika zomwe zimadalira thandizo limeneli? Chiyambe ndikuthokoza dziko la United Kingdom komanso maiko ochuluka amene akhala kutithandiza mbuyomo, kutithandiza mu njira zosiyanasiyana, kuthandiza ku ntchito za umoyo, ntchito za ulimi ndi ntchito zosiyanasiyana, chitukuko, misewu ndi zoterozo. Tithokoze maiko ngati amenewa. Pameneno tikulandira
kapena information ngati imeneyo yakuti United Kingdom ichepetsa chithandizo chake mpaka na kudzafika mu chaka cha 2028-29. Ife kuno ku Malawi tisakhale ngati kuti tisachione ngati chinthu chachilendo yani, tisakhale chachilendo chifukwa chakuti no maiko anzathu kumeneko nawonso ali pa mavuto. Munthu umamthandiza nzako ngati weyonso kunyumba kwako kuli bwino kaye, nde maiko enawa aliso ndi mavuto awo kumeneko anthu akufunitsitsa kuti ngati ku America kuti America first, kusonyeza kuti iwo aone mavuto awo kaye athandize ma Americans okhaokha kaye asanathandize anthu ena. Tikapitanso ku United Kingdom nawonso aliso mu ndondomeko omwe kuchepetsa chithandizo chimene amapereka ku maiko. Ndiye ifeyo noti ngati kumapeto inde tikuvutika, koma noti ngene chonchi ndiyambe kuyankhula kuti no izizo zikuchitika kumaiko konso nawonso ali ndi mavuto awo amene akuwapangitsa kuti kusathe kupereka molowa manja kwa zinzawo kwa maiko ngati ife. Ifeyo noti tikafika ku maiko mukumbukira bwino a president yake atalowanso mu nyumba malamulo poyankhula pasona ananena kuti tikufuna tichoke kudalira zopemphapempha tizitha kuzipangira toka, kupempha sikumakhala ndi ulemu, kusonyeza kuti boma la DPP linazindikira kale kuti no njira yopemphayi si njira yoti ikayendetsere boma mwabwinobwino ayi. Tiyeni yanditu Amalawi tigwire ntchito ndi mmene a president atananenera, tiyeni tonse tigwire ntchito yakuti tikatukule dziko lathu, tigwire ntchito. Tikagwira ntchito choncho ndiyeno misonkho ipezeke, misonkhoyo ndiye ikatithandizire ife tomwe. Ndiye mukafunsa kuti kodi tikupanga bwanji, mukudziwa kuti no tikukonzanso njira za katoledwe ka misonkho, komanso tikukonzanso njira zakuti no chumacho chizitetezedwa, osamangoononga ndalamazo kuti ndalama zimene tisevezo, osamangoyenda maulendo, osamangogula katundu mosaoneka bwino. Ndalama zimene tisevezo tikathe kuthandizirapo kunjira ngati zimenezizo. Mafunanso ndinene apa kuti Amalawi adziwe kuti akandikoyamba aku UK kuchepetsa chithandizo chawo ni 2022, so chaka 2022 anachepetsa chithandizo chawo kufika so cha ma 25 million pounds. Panopa akuchepetsanso komano mbali nayi tikumaona kuti kumene kukwangochitika zisankho kumene ku UK iko kukubera prime minister wanyuwani, ndiye mwina mwake mapolisi zamasintha tikumvetsedwa kuti no ana boma limene napitali ni mapanga zakuti lichepetse chithandizo chimene chopita ku maiko ena kunja, komano tikumvetsedwanso kuti amene akubwera akuganiza zoti aonjezere ndalama zimenezo. Koma izozo zisatipangitse kuti ifeyo tikhale anthu ongodalira za eni ache. Tiyeni Amalawi nthawi yakwana yakuti tiyambe nokupanga ife tokha kupanga zathu. Ndimanenaso ndinene chonchi kuti mmene anenera mu ripoti yawoyo anena kuti iwoto akuchoka kuthandiza ati from donor, from being a donor to an investor, from being from providing grants to providing expertise, from providing service delivery to supporting systems. Izi ndizone kuti kusonyeza kuti izi ndi zinthu zabwino kwambiri. Atithandizira ma investors abwere kumayi kuno, atithandizira ma systems athu. Kwatesa sangompasa munthu ndalama usamuuza kuti ndalama zimene zikagwiritsa ntchito bwanji, izakumatiza kuti apo ndalama zijakuzipa. Atithandiziraso pamenepo ndiye mbali nayi ndiyo ife tikhale tichoka popo Malawi tigwireni ntchito kuti ifeyo now we should be saying we are on our own. Let's be responsible or in charge of our own destiny as Malawi. Zopemphazi zonyozetsa ndiye muna mwake mawu underline mawu kuti kupemphapempha nkonyozetsa kuti ife Malawi tigwireni ntchito kuti tidzipulumutse toka tipite kutsogolo toka. Zikomo kwambiri nduna, mwina funso lina lotsatira mwafotokoza ndithu kuti boma lili ndi ndondomeko komanso maplani oonetsetsa kuti ndife dziko loyima patokha sitikudalira kupemphapempha nzonyazitsa
koma tikayang'ana panopa tili ndi ma immediate needs amene akufunikira thandizo ngakhale ndondomeko yathu yachuma ili ndi magawo ndithu onetsa kuti mbali inayi tichitapo tikatolera misonkho mukunenayo, mbali inayi anzathu atithandizapo, komanso tikadali ndi kagawo kena koperewera kofuna kubwereka. Mapulaniwa takhala tukwamva ndithu kwa nthawi yayitali, koma in the immediate term mwina chitsimikizo ndi chotani kuti ngati dziko la Malawi tikwanitsede kuonetsetsa kuti mwina momwe mukhale mukupereweramo zinthu zikuyenda ndithu, kuti tikufulumizitsa njira zathu zopangira ndalama zokwanira zimene ifeyo ngati Malawi timafunikira. njira yoyambirira imene boma la DPP motsogozedwa nda Profesa Arthur Peter Mutharika ndi kusamalira zimene tili nazo kale, chifukwa nthawi zambiri timaononga ndalama zomwe tili nazo kale, kuononga mu njira zosakhala bwino, njira zakatangale, njira zoononga malawansi, kumangoyenda kumangogula zinthu zosafunikira pa ofesi pa kampani muboma, kumangolemba na zintchito osasatira malamulo, kukwezana pa maudindo osasatira izizo njira zoononga ndalama zimene tili nazo. Chifukwa chake President ananena kuti ndayambitsa austerity measures kuti titeteze ndalama zimenezo, ndi ndalama zija zikatetezedwa chonchicha ndino zipiteno kumadera amene ngati amatithandiza awo. Titero kuti ndalama zochokera ku United Kingdom zimakhala amene mwake less than 0.6% of the national budget. 0.6%, not even 1%. Ni ndalama zochepa. Suti kapena kuti ndinokhala kuti achotsa 20% of the budget, kapena 30% of the budget. It was 6.06% to be precise in the 2024-25 financial year. Koma nene makusira kuswani ndo kuti titeteze kai zinthu zimene tili nazo. Yamba ndi expenditure. Tichokenso tuone kuti kumene timapanga ndalama ndikuti. Tikunena kuti kumayi kuno pali zinthu momwe napangira kuti ATA kuti agriculture, mining, tourism, manufacturing. Izizo ndi madera amene tingapange ndalama mwachangu, tikapanga ndalama mwachangu ndikumapeza misonkho ija tikumathandizira Amalawi, kumathandizira kuti tiyendetse dziko lino bwino. Chifukwa changu ndionetsetsa kuti posachedwa pa President akhazikitsa unduna wapadera wa mining. Anakhazikitsanso anayikaso kumeneko ku business iko ku industry ko anayikaso munthuso ochokera ku private sector. Kwa agriculture ako ndi kumeneko nkhani yoyambirira inali yoti tithane ndi njala, pamene tikuthana ndi njala ndetu tikulowanso mu nkhani yakuti tipange no maximize for export potential. Ndiye izizo ndi njira zimene tingapange toka kuti no timane ndi ma immediate needs amene tinawo pano. Koma tinene chiona pano chachikulu kuti pamene kapena nyumba mwagwidwa ndi kapena kuti mavuto azachuma timayenera kuchepetsa zochitika. Sumakhala kugula masuti odula, sumakhala kupita mudzikwati, sumakhala kupita maphwando, sumakhala kupita umayenera ndithu uteteze chimene uli nacho cholinga chakuti ana pa nyumba aje. Iyo ndi mentality imene mindset imene tikhana Malawi kuti titeteze aliyense akaona Malawi akuononga chuma azikhala amene iyo mdani wake, mdani wa dziko lino, tizimududzula ndikuthana naye. Ndemwina anduna mwakambapo ndithu kuti zifukwa zina zimene boma la United Kingdom ikubwereranso ndikuzanena kuti ikuchepetsa zimenezi ni nkhani azachuma, koma mwinaso kumbali ina ena nkumaona chithunzithunzi china kuti mwina mwake zilipo zimene aona nkhani jamwakamba, nkhani zakatangale, nkhani za corruption. Tinenenso kuti izizi mwina zikupereka chithunzithunzi kuti mmene takhala tikusamalira ndalama zathu, nkhani malipoti amene akhala kutulukanso poyera nkhani zakatangale zosakaza chuma ndi gawonso lina limene latipangitsa kuti otithandiza ayambe ayimakayi kuti mwina mwake titawaleka kayi chifukwa kuoneka ngati akudya moonjeza. Khalidwe ngati wakatangalewu si mkhalidwe wabwino, woononga chuma si wabwino. Pamene wina akukuthandiza akupatsa ndalamazo iwe nkumakaba kapena wena nkumakaba, munthu amakhalabe ndithu amachita jenkha, amabwerera mbuyo. Koma mmene ndamvera mmene afotokozera mripoti yawo akunena kuti kumayi kuno
njira zawo iwowo zimene kapena zifukwa zawo zimene amathandizira mayiko asintha kaye. Iwo kwathu kuno kulibe nkhondo, iwo akuyang'ana mayiko amene kuli nkhondo. Ife kwathu kuno mpamtendere ndi akuona kuti kunoko chimene angathandizire sikuti patsa ndalama koma kuthandizira kumene amaupangiri osiyanasiyana amene ndanenera muchi momoti apereke ndalamazo mwina atipatsa aperekeze kuchipatala, atipatsa mabritish awo odziwa ntchito, mwina atipatsa madokotala, mwina atipatsa anthu odziwa akayendetsedwe kachuma, atipatsa anthu odziwa kulima ndi zina zoterozo, koma sapereka ndalama, ayi atipatsa expertise. Ndiye mwina mwake ndimenda nenamo singadziwa kuti chachititsa ndi chani, koma mmene ndaonera mu ripoti mwawo akunena kuti iwo akufuna athandizire kwambiri mayiko amene ali akumana ndi nkhondo kapena amene tunena ku Russia muja, Irani ndi zina zoterozo, azithandizira kumene ku Sudani, azithandizira kumene kwathu kuno nkhondo kulibeko, kusonyeza kuti ifeyo tili ndi zonse zotiyenereza kuchita bwino, tili ndi zonse zotiyenereza kuti tisamakhaliso tikudalira kupempha. Nkhani ndi yakuti kuti nchifukwa chani mbuyo monse mutakhala tikupempha, kuti nchifukwa chani Amalawi timakonda kupempha, kuti tilibe zoziyenereza zoziyenerezazo azunguwo kumene kwakuti tili nazo, tili ndi ufulu, tili ndi anthu, tili ndi nyanja, tili ndi minerals, tili ndi zonse zotiyenera. Nkhani ndi yakuti tiyeni tikhale pansi tigwire bwino ntchito motsogozera president athu kuti tikatukule dziko lathu, tikagwiritse ntchito zinthu zathu zimene tili nazo. Chabwino, ndathokoza kwambiri anduna. Timvenso kuchokera kwa katswiri pa nkhani zachuma amenenso ali pa laini, Happy Chirwa, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kaya kumeneko. Kunonso kwa chabwino. Nkhani ndi imeneyo, kuchepetsa kwa ndalama zimenezi za thandizo lopita ku Malawi. Tikayang'ana kuchokera pambali ya zachuma, mwina kungakhudze bwanji ndondomeko ya chuma ya boma, komanso tikudziwa kale kuti ngati dziko tili ndi mavuto aja ndalama, kusowekera kwa ndalama zakunja, zimenezi zimwinanso zikubweretsa zotsatira zotani pa chitukuko cha Malawi? Nthawi zambiri ndalama za boma mmene zimakhalira zingakhale ndi magawo awiri. Boma liyenera kukhala ndi ndalama zobwera zopeza imene tikunena kuti income. Ikapeza ndalama zimenezi boma silisunga ndalama zija limapasira anthu kunjira imene timanena kuti expenditure mu Chingerezi. Ndiye painakhala ndalama zopezeka, ndalama zotuluka kuti boma likwanirise zimene likufuna komanso zimene anthu akufuna. Ndiye ndalama zimene zimakhala kawiri imene ngati public finance management zimakhala kawiri magawo atatu. Ngati kwathu ku Malawi kuno tili ndi gawo loyamba kumene zimachokera ngati ndalama zobwera ndi ndalama za misonkho. Gawo lachiwiri limakhala ndalama zimene timati donation zochokera ku madonors, zimodzi mwa izo ndi zomwezi. Ndiye zikakhala kuti zachepa, boma limakabwereka imene timati borrowing, kapena momuno domestic kapena foreign zochoka kunja. Ndiye zikamachepa ndalama zija, chachikulu chimene chimachitika ndiye kuti pamakhala ngati kampata kagapu ndithu kuti national budget imakhala ngati kuti yaperewerako pang'ono. Mwamwayi atipasa chithunzithunzi chonena kuti ndi gawo lochepa kwambiri kumbali ya ndalama zimene boma limapeza. So pano mavuto mmene mwanena muja amakhala ngati zokhuza ndi chuma, kapena nene kuti zingathe kupangisa boma kumawonjezera kubwereka ndalama, komanso mbali za umoyo, mbali za ulimi ndi zina zotere. Ndiye sikhala nkhani yabwino pamene magawo athu atatu aja kuti timapeza ndalama ku misonkho, timapezanso ndalama za chithandizo, magawo awiriwa. Ndiye chimodzi mwa icho chizikhala ngati chavutikirapo ndizoona mmene akunenera anduna
olemekezeka kunena kuti zimabweresa kavuto kena. Ndizoona pamakhadi vuto lokulirapo. Chabwino. Koma pakadali pano ngati boma lathu la Malawi liyenera kusatira bwinobwino mmene zinthu zikuyendera, chifukwa choyambirira tinaona mmene zinakhalira za USAID, komanso pano zikubweranso zimenezi za UK direct funds. Pafupifupi plani yawo ndi pafupifupi 52% ya foreign commonwealth and development support imene amapereka kubwera ku African development kuchoka budget yawo imene pafupifupi 52% imene akuganizira kuti ayichepese. Ndemwina pali zifukwa zingapo zimene akumapanga maplanning ngati amenewa kapena akusatira njira zimenezi mmene tikuzisatirira mkafukufuku wa zachuma, ndiponso ndi mmene tikuzionera, tikuzimvera, tikuziwerengera mmene zikuchitika mayiko akunja. Chabwino nde Malawi tikayang'ana no Malawi mwakambapo USAID apa tikuyang'ana United Kingdom, komano ngati dziko chikuyenera kuchitika ndi chani kuti mwina tichepetse kudalira kwambiri thandizo lochokera kunja ndi kulimbikitsa chuma chathu, chifukwa pa kukhala ngati kuti ndikapateni sopano a United Kingdom siwoyamba kuchita izi? Ife ngati dziko tiyenera kukhala tikugona maso athu ali kunja, makutu athunso ali kunja, kumaona kuthandiza kuti tiyang'ane chisogolo, tiyang'ane patali, chifukwa tizaona kuti chikuchitika dziko lonse lapansi kumayiko amene amathandiza akuluakuluwa, tinganene kuti ali pa njira imene mu Chingerezi tinganene kuti ali pa strategic shift, akuyang'ana zinthu zokhuzana ndi national defense kwambiri yawo ya mkati, ngakhale akumatchula ya kunja kuti kuthandizira mayiko ena ndizoona, koma akuyang'ananso yawo kuti kodi kuziko kumene likupita kuli kukhala bwanji. Komanso ndi strategic shift imene ikuyang'ana kuti donor to investor model, kuti asinthe kuti malumo mapereka ma donations iwo akufuna azipanga ma investments kuti azipezanso mapindu kumeneko. Ndi njira zimene ife tena kuona kuti kodi tipange motani ngati dziko la Malawi. Panopa tili ndi mwayi ku Malawi kunoko, ndi dziko limodzi lodala mbali ya mmene Mulungu analipangira mzochitika zili pa nthaka. Ndiye tili ndi chuma chathu cha ulimi, titakhala pansi kuyang'ana kwambiri kuti kodi tingapange bwanji kuti ulimi wathu ubwerese ndalama zochuluka. Ifanana kuti boma lili ndi magawo awiri a ndalama, pali kupeza kwa ndalama ndi kuononga ndalama. Boma lililonse limene siliwononga ndalama, kuononga ndalama sitikunena kuja chichewa chake sitingaziwa tikapange bwanji. Kuononga ndalama sitikunena kuja amanena pa anduna kwa zakatangale, koma kuononga ndalama kuti boma limafunika lipange zipatala, maskulu, komanso misewu, ndicho linga choyika ndalama ku private sector kuti anthu aja agwirezi ntchito, kenaka akapanga zimene apange ma profit, apangenso ndalama zina zimene boma litenge ngati misonkho, ndiye imazungulira munjira imeneyo. Ndiye kodi ulimi tipanga bwanji? Tili ndi chuma chambiri kumbali ya zokopa alendo ku Malawi kuno, kodi kumene kuja tipanga bwanji? Komanso tili ndi chuma chambiri kumbali ya za miyala, migodi imene timati mining. Kodi industry imene itipanga bwanji kuti tipange generate ndalama ziji, chifukwa ngati mutaona pa magawo atatu ndani naja kuti ndalama zopeza kuzera misonkho, ndalama zina za donation ku Malawi imene tili pa public sector yathu, tili ndi ndalama zokwanira zochokera ku makampani amene ala aboma kuti amapanga ma profit kukapanga degree ya kupereka uboma. Sizili choncho, makampani amenewa ambiri mwayo akumayenda akumapanga malosi, komanso boma limatenganso ndalama kuathandizira. Ndiye pafunika tipeze njira zonena kuti kodi kulimi tingapeze ndalama zochuluka bwanji, kuza zokopa alendo tingapeze ndalama zochuluka bwanji,
nanga za mining tingapeze bwanji fa zimenezi kumalawi kuno tili ndi njira zoti zilimo muno zitetezera sizikuzana ndi vuto lathu lija lonena kuti landlocked chifukwa tilibe port imene tingadalire kuti bweresanso ndalama zina zapadera za misonkho chabwino ndiyeno tizafunika kuyang'ana chimenechi chabwino komanso china chofuna kuchiyang'ana ndichonena kuti kodi pamene akunena kuti akusintha strategy yawo mayiko akunjawo china chimene chifukwa chake china ndi chiti pambali yonena kuti akuyang'ana zawo akufuna ma investment alinso ndi nkhani ya pasipasi imene akuyenda nayo ndiyokhuzana ndi imene timati donor fatigue afika ngati pa size yoti kutopa ulimonga ngati mene umathandizira ku nyumba kumuzi koma mene unayambira 20 years ukathandizabe pa khomopo umafika pena potopa ndi ukamatopa umayamba kusintha maganizo ako ndi chimene ichi tina tikhale nacho kunoko kwathu ku Malawi kuno mukatimo azayamba kuunika monso imene timati local governance issues chabwino ndi tiyende ndithu mogwirizana ndi anduna athu otilankhulira kuyang'ana chisogolo kuti kutipanga bwanji ngati Amalawi kuti ndalama zizipezeka chifukwa njira zina zaoneka zochepesa kuonongeka kwa ndalama zochitika zina zimene zisosayenera ndikupasani 30 more seconds kuti sota timve ndimilepo mwepo chabwino ndathokoza kwambiri tilinso ndi Awile Kambwandira palaini amenewa ndi mkulu wa Center for Social Accountability and Transparency rather. Kambwandira mwadzuka bwanji? Kambwandira mwadzuka bwanji? ino madzuka bwanji? Ndadzuka sobwino. Takulandirani mu programu yathu. Nkhani ndi imeneyi kuchepa kwa ndalama za thandizo zimene zikupita ku dziko la Malawi. United Kingdom yatichepetsa mwamvaso kuchokera kwa nduna achirwaso analankhula apa, koma ndifuna kumva kuchokera kwa inu ngati amabungwe amene mmakhalanso mukuyang'anira kayendetsedwe ka ntchito za boma, chuma cha boma. Izi zikupereka phunziro lanji pa Malawi makapa nkhani yakudalira kwambiri ndalama zotithandizira kuchokera ku mayiko akunja? Zikomo kwambiri. Ndamva amene andunawo anafotokozera komanso achiro amene afotokozera. Ndemwe ndisanayankhe funso lanu ndimafuna ndinene kuti nkhaniyi nditayimva ndinalodabwa kwenikweni komano tinali ndi nkhawa chifukwa chonena kuti izi zikubwera pamene tikuoneka kunena kuti ngati dziko tikukhazikabe kumadalira zithandizo za mayiko ngati America. Ndimafuna nditsindike kuti ndalama itha kuoneka ngati yochepa koma si yochepa. Tikunena pano ti bungwe la UK lokha, dziko la UK lokha, America taona yapanga zomwezo, Germany pompanonso yalengeza kunena kuti kuchepetsa. Mayiko ambiri ndithu mwina ku Europe amene amathandiza akuchepetsa thandizo limene amapereka ku dziko. Ndiye funso kumati kodi chifukwa chani mwina patatha zaka 60 ngati dziko tikukhalabe omadalira thandizo kuchokera ku mayiko ngati America? Mwina zimenezo zomvetsa chisoni. Ukamava mene amayankhulira atsogoleri athu ndapa kwambiri mene afotokozera anamalomba, utha kuona kunena kuti tili ndi adindo amene mwina kuganiza kwambiri za Amalawi. Komano ukamaona zimene zimachitika umaona kunena kuti zioneka kuti nzosiyana kwambiri. Anafotokoza kunena kuti mu nyumba mukakhala mavuto mumayenera kuchepetsa zina zochitika, koma kodi tikuchepetsa zochitika ngati dziko? Muona kunena kuti Katangale akupita patsogolo, muona kunena kuti tikukhalirabe kudalira mayiko ngati amenewa, muona kunena kuti zambiri zimene zikuchitika sizikuonetsa kunena kuti ndife dziko limene nyumba yathu sili bwino. Anakambapo nkhani za ma-austerity measures.
ma hostility measures ndi awati kanikawa lephera ndithu kuti tipange ma hostility measure ndiye mwina kupita patsogolo kunena kuti nthawi yakwana tsopano onena kuti ngati dziko mwina tidziunikire kunena kuti ndi chani chimene tingapange ndi cholinga chonena kuti tikhale oyima patokha. Mukaonatu boma la UK limatithandiza munjira zambiri nkhani za umoyo munafotokoza kale pamene paja nkhani za maphunziro mtukula pakhomo kumene izi zikuthandiza kunena kuti ngakhale nambala ya anthu amene amapindula ndi mapologalamu a mtukula pakhomo nambala imene ija ichepa. Ndiye mwina tikakamba nkhani za chimene tikuphunzira kunena kuti tiphunzire kunena kuti thandizo limene limachoka kumayiko ngati amenewa silodalirika. Ifeyo ngati dziko tikuyenera kupeza njira zonena kuti zitithandizire kunena kuti tikhale ndithu oyima patokha. Mdziko muno anafotokoza kale achira muli miyala yambiri yonena kuti titakhala kuti miyala imene tikuchita malonda mokhazikika bwino ngati dziko sitidandaula kene kalikonse, koma ukaona mmene makampani akupatsidwira kuti akumbe miyala imene ija khala ngati palibe transparency, khala ngati pali katangale, ndiye kuti zotsatira zake tikukhazikikabe mwina kumadalira ku mayiko akunja. Chabwino ndithokoze kwambiri akambwandira tikhale tikubwereranso, koma choyambirira timvenso kuchokera kwa amalawi amene ali m'madera osiyanasiyana kuti nawonso maganizo awo ndi otani pa nkhani tisanabwerere kwa anduna namalomba kuti ayikireponso ndemanga pa zomwe zakambidwazi. Tiyambire ku Mchinji kumene Patrick Nyirenda ali ndithu pa line kuti achezenso ndi amalawi. Patrick, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kuno kumchinji tamadzuka bwanji mmene kunonso tadzuka bwino ndithu, ndikupatse mpata ucheze ndi amalawi. Chabwino apa ndi malawi mmodzi amene ndikufuna aperekeko maganizo ake pa zomwe tikambirana lero. Achikulire kuyambira dzina lija komanso kuti umachitika chani kuti dzina langa ndinasilipiza nyimbo zimene ndimachita kuona ndine mbusa. Chabwino dziko la UK ndikunena kuti lichepesa nayamba kuchepesa makamaka thandizo limene limapereka kwathu Malawi. Thandizo la UK limene limafikira magawo ena ndi ena amene akufunikiranso kwambiri kwa nzika za dziko. Tukamba nkhani yokhuzana ndi HIV and nkhani yokhuzana ndi uchembere wabwino komanso nkhani yokhuzana ndi kulimbikitsa democracy. Pakadali panopa akunena kuti achepesa ndi 60 kwacha 100 kwacha na iliyonse. Koma watu mchaka cha 2028 ndi 2029 akakhala atachepesa thandizo lawo limene ndi 90 kwacha. Ndino nzika ya Malawi mukatika ndora ndipo nkhani mwera. Nkhani iyi chilungamo chake kuti mene ndakuvomereza kuba thandizo somulamulira mwini wangu. Kuti mene ndakuvomereza mene woti thandizayo abereka koma ngati dziko timaine ngati khale ndi njira zathu zokhwima zoti kodi tikhoza kutithandiza banji patokha so mulungu potika mdziko ali ndi cholinga. Nditi kamangodalirabe thandizo tikumana ndi mavuto ambiri chifukwa chona kuti woti thandizawo ndi anthu awo nawonso amakumananso ndi mavuto ndiye ngati dziko timene kakutivomereza. Mukuona kuti kuchepesa kumeneku kwa thandizo limeneli kukhuza bwanji miyoyo ya Malawi? Mavuto akhalapo chifukwa choti ngati tidazowerera timayembekezera mavuto mwanjeneri yonse tisazembe tiyeneka kukumana nawo. Chifukwa apa pasi tingazembe kuti mavuto sitikumana nawo, mavuto tikumana nawo chifukwa choti amene amatithandizawo vana kuti vachepetse pamenepo ndiye mwanjeneri yonse mavuto tikumana nawo. Koma lizira kwenye ngati dziko tiitenji kunena kuti tizitha mwina kusadalira kwambiri maiko akunja tiitenji ngati dziko. Ngati dziko timenekera wani tikhulupirire kuti dziko kuno kuti mulungu adatiyika ndi cholinga ndipo chiyembekezo chathu timayeneka tidoti tikumwamba osati kuchokeranso kumayiko ena. Mulungu atipatse nzeru zoti tikhoza kuyamba kumadzithandiza patokha ngati dziko. Mmene mobena ndi ndimene ndachiyezera ndi mmodzi mwa amalawi kuno ku Mchinji titizano chokera kumene ku Blantyre. Zikomo kwambiri Patrick. Tilowerenso ku Nsanje kumene ndithu Innocent Kalikokha aliso ndi amalawi. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya inu mene kumadzuka bwanji? Tadzuka bwino, ndikupatse bwalo.
zikomo kwambiri. Choyamba tiudziwe mdzina liti? ine Mweta Katemba. Chabwino Akatemba, nkhani ndi imene yakuti UK yachepetsa yayamba kuchepetsa thandizo limene limapereka mdziko lino chaka cha chuma cha 2026-2027 lichepetsa ndi 60%, ndipo pomafika mchaka cha chuma cha 2028-2029 lidzachepetsa ndi 90%. Mukuganiza kuti kuchepetsedwa kwa ndalama zimenezi kungakhudze bwanji moyo wa anthu wamba? Monga aliyense Malawi akudziwa panopa Malawi tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana kale, monga kuchipatala pena kupeza ndi mankhwala kulibe, kumbali ya maphunziro kupeza kuti ana ambiri lero akugona akuphunzirabe pa mtengo olo kukhala pansi opanda madeski, komanso kumbali ya kusintha kwa nyengo. Malawi ndi dziko limodzi limene limakumana ndi mavuto amene wawa kwambiri pafupifupi every year, ndikhoza kutero. Komanso even nkhani ya democracy tikadalibe kutali ngati dziko, zonsezi zimadalira zithandizo zochokera maiko ngati UK. So papapa Malawi aliyense panopa ali ndi nkhawa kwambiri kuti kodi tiyenda bwanji tsogolo kupanda mathandizo ngati amene wawa. Tili ndi nkhawa yayikulu kwambiri kuti zambiri zikhoza kutivuta kunena kuti lungamo mosapyatira zikhoza kutisokonekera kwambiri. Sure. Chabwino mukuganiza kuti boma liyenera kuchita chiyani kuti dzikoli lisamadalire kwambiri thandizo la maiko akunja? Yes, ngati boma tikuyenera Malawi ngati dziko ikuyenera kukhala ndi ndondomeko zokhazikika zofuna kuonesesa kuti ngati dziko tikutha kuziyimirira patokha. Inde tilikwanisa 100%, komabe tikhale ndi njira ngati mwachisanzo tilimbikitse mafactory eti tionesese kuti ngati dziko tilolere ma investors kapena kuti makampani amene ali ndi chidwi chofuna kukhazikisa mabizinesi yawo Malawi tialole amene achabwere chifukwa tithandiza tichepese zina ndi zina zimene zimapangisa kuti munthu agwe ulesi kapena kampani igwe ulesi kukhazikisa makampani Malawi. Tionesese anthu aja tatsegulire tikhale friendly, tatsegulire koma abwere atithandize chifukwa akabwera wane umbezoti achinyamata ambiri akhala pa ntchito, komanso ngati dziko izitolera misonkho yochuluka kuchokera ku makampani amenewo. Ndalama zimene zozo zizilowa m'malo mwa ma donations kapena kuti m'malo mwa zithandizo zimene zakhala zikubwera kuchipatala, kumaphunziro, kaya ku climate change, makamaka kusintha kwa nyengo, tizitha kuthandizikira ndi ndalama zimene zozo. Komanso ngati dziko tiyeni tilimbikitse nkhani ya kukopa alendo, tikhazikitse njira zabwinobwino, tikonze kumene kuja kuti zitheke tikope alendo ochuluka kuti tikwanise kupeza ndalama zakunja. Chabwino tikuthokozeni chifukwa munali nawo mprogram imeneyi. Bena umu ndimene ndachezera ndi amenewa Akatemba kuno kutsanja. Ndathokoza kwambiri Innocent. Tamva kuchokera ndithu kwa Malawi magawo siyanasiyana. Ndibwerere kwa anduna pamene tikupita ku malechereche ya programu yathu. Zambiri zakambidwa, mwamva maganizo ndithu komanso ndemanga zimene zaperekedwa. Nkhani imene mwina ndifuna mpange address kumapeto kwa programu yathu pamene tikumaliza ndi nkhani ya yomwe akambaponso akambwandira kuti mwafotokoza kuti boma likudziwa tili ndi ndondomeko zimene zikutsatira ma austerity measures, koma kuti zikuoneka kuti zinthuzi sizikuyenda. Tikulankhula zambiri, boma likulankhula zambiri, koma pa ground zomwe zikuchitika tikuchitabe ngati anthu amene tili ndi chuma chosefukira. Mwina munganenepo chani kupita chisogolo komanso pa zomwe utsatira thandizo limene uchepetsa tiyembekezere kusintha kotani kuchokera ku boma pofuna kuonetsetsa kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino mdziko muno? Zikomo kwambiri waja kundipatsira nkhani imeneyi. Nakakonda akambwandira wana kafotokoza kuti chimeneyo sakuchiona chisakuyenda bwino chondi chani. Nakayambira pamenepo chifukwa ifeyo kuboma tikuchita kuona kuti zinthu zikusintha, ndipo tikusintha zinthu. Sitingasinthe zinthu zomwina tsiku limodzi kuti zonsezo zasinthika, koma tikudziwa ndithu tikupita tikupita kumalo kokuti zinthu zikusintha.
ndipo tsiku ndi tsiku we are registering gains. Tikamatero ife tumakhala ndi chilimbikitso. Ndiye mina ndakakonda ndakanena malo specifically malo amene akuona kuti zimsizi kusintha. Chifukwa ife pano netu kuyendetsera boma mutati muone zogulagulazi ayi zoyendayenda ayi aliyenseyo akhale ndi umwini umalawi uja uonekere panopa tonse tikhalire pamodzi kandi waku opposition osati kukokana kupanga ndipo dziko lino la tonse palibe amenenso apite kwina kulikonse mavuto amene timakumana nawo tizikumana nawo momuno ngati kusowa kwa ndalama akudzi kuti tikumana momuno koma tikakonza tonse tidzachita bwino tonse tidzakhala bwino. Ndikupempha kwanga ndikuona kuti aliyense akhale m'Malawi okonda dziko lake ogwira ntchito osati kukokana ayi. Chabwino ndathokoza kwambiri anduna chifukwa chobwera mpulogalamu yathu. Zikomo kwambiri ndathokoza zikomo. Akambwandira kwa mphindi imodzi chabe pamene tikumaliza pulogalamu yathu ndemangayani yomaliza mpulogalamu muno ndi otani komanso ngati boma ndi mabungwe oyima pawo komwe si aboma agwirire ntchito limodzi bwanji pofuna kupititsa patsogolo chuma cha Malawi ndi chitukuko. Zikomo kwambiri inenso mina ndikamba zambiri. Mina ndimangofuna ndikambe pofundo zitatu kunena kuti choyambirira zimene zikuchitikazi mina zitipatse mwayi ngati dziko tikhale pasi nkuwunikira kunena kuti kodi tipange motani. Afotokoza bwino anduna kuti dzikoli ndi lathu tigwirane manja. Ndiye mina pazochitika tikamachita zochitika zizionekadi kuti dzikoli ndi lathu. Mina nthawi yakwana tsopano kuti tisinthenso kaganizidwe kathu mwina komaona ngati kuti madona ali ndi udindo ali ndi umwini oti azithandiza zitukuko zathu. Dziko lino litukuka ngati titatenge umwini. Ndiye kofunikira ndithu kuti mwina nthawi yakwana kuti tipite kumalowera kodzidalira koma zonsezi zitheka ngati tingathane ndi katangale. Chabwino. Ikunena pano katangale mdziko muno wamangathenje kwambiri. Zonsezi zitheka ngati kandalama kochepa kamene tikupezako tikukagwiritsa ntchito moyenerera. Zimene zipakanali tikuziona. Zonsezi zitheka ngati tingaonjezere njira zotolera ndalama mwina kudzera ku mining kumene nakamba nduna tiyenacha. Mwina mwachidule ndimafuna ndime pamene zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri akambwandira achirwa mwa mphindi imodzi kwambiri mwinaso mwa in 50 seconds mu ndemangayani yomaliza mpulogalamu yathuyi ndi otani. Choyambirira ndichonena kuti tizindikire kuti mayiko akunja ali adapanga ndondomeko yawo andazinka na machepesa. Chachiwiri tizindikire kuti kapena tinene tipemphe kuti fiscal discipline, transparency and accountability ziyenda mofulumira samachedwe. Chachitatu ndi nkhani yonena kuti tisachedwese internal economic reforms, tisinthe kapangidwe kathu ka zinthu internal economic reforms zathu zaife tokha Malawi tizipange monga ngati mmene tapempherapo oyambirira muja mofulumira ndithu osati mochedwa kuti tizipeza nzama zathu zoti tizilamulira tokha Amalawi. Chabwino. Ndathokoza kwambiri achirwa. Kwanangwa zambiri zakambedwa pano pomalizira timalize motani. Chosangalatsa nchakuti tonse tikhanga tikuziwa chimene chikuyenera kuchitika kuti dzikoli silingachite bwino pokhapokha titasamala chuma chathu tidzipangire chuma komanso kusamala. Komano mwina vuto ndira kuti tonsefe tikhozotsimikizaso kuti ndi dziko limene lili chibwana kwambiri. Chibwana chachuluka ndi kupita kutsogoloko mwina kuti vuta ena akamachoka ngati mene akuchokera UK tiyembekeze mavuto akulu kwambiri. Chifukwa machitidwe athu a zinthu ndi mwina tiyekeze ndi munthu amene ali othandizidwa komano mamoti ndalama zothandizidwazo akaguleka mwina zofunikira ngati sopo ufa kaya kuthandizirana ku sukulu iyeyo ndiye akupita ukaguliramo wankuledzera kumayenda imokuwa mwinaso kumatukwana mmodzi kumene. Ndi chitidwe ngati umenewo palibe chimene tingaphulepo. Ndiye tisamale kwambiri fa tili ndi anthu ambirimbiri amene anapasidwa ntchito mboma plus makampani aboma amene akugwiritsa ntchito zinthu za
mtengo wapatali kwambiri komanso kutenga ndalama zochuluka zimene mwina ine aka amene akaona amene amatigayira ndalama wa ku UK akumadabwa kuti ngati a David Cameron anayendapo pa sitima kuli bwanji inuyo ngati anduna na Malomba kodi muchita kufunika chihayirax choti maintenance yokhayo ni ndalama zambiri asiwo wa kampani yo ya boma azikhala ndi ndalama zambiri ndalama zoti nazo mona kuti tilibe so pabepo ine aka kumaonanso kuona kuti mwina awawa paokha kulephera kuganiza ife tiye nditenge kukathuka kusogoloko akavutika mwina zizapatsa nzeru mwina asiya kugula zopuma azikagula no za size yawo chabwino timalizire pamenepo programu yathu ya kulinji yoyamba msabata imeneyi imene timakambirana za kuchepetsedwa kwa thandizo lochokera ku boma la United Kingdom kuti zimenezi zikutanthauzanje pa chuma cha Malawi ndipo zikhale ndi zotsatira zotani. Tithokoze ndithu mpulogalamu mu studio muno ndinali ndi wanangu achafulumira komanso tinali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba katswiri pa nkhani za chuma a Happy Chirwa komanso mtsogoleri wa Center for Social Accountability and Transparency Wile Kambwandira. Tithokozenso atolankhani athu Innocent Kalikokha komanso Patrick Nyirenda komanso Chisomo Khaso kuonetsetsa kuti zonse zili bwino. Ine ndi Benedetta Chiwandamia tikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija pamene mukumvera ma programu athu otsatira pano pa Wireless ya Times. Amalawi kulindino kulinji kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji ndakata mziledio kukulijani Ogulinji, tikudalira ino Ogulinji